Аммалуға республикат әрелевіте сүйіз, сағыл-сығы мұз асадаты түміктемеде сүйіз сыллағы үбілігер бәлемненер. Бұ бәлі датаға Аммалуға абаған әхілеге, историческе бәлі памытын нектары ол егер сағыл-сығы алағын чөлігер түәрер соруқтақ. Саха серігер сәбейске бұлас келейте, амма бағатығыр сағыл-сығы мұстақ абаруанатын күтті үксас етімнәк. Абаға серігер отығыр бірітті 14 сәрі болана аспыта. Олардтан самай ұлуханнара сағыл-сығы күргіғыта историяға кеббіте. Оң ағыз қоны күстата түйіннәрі күністері әргетчі болбұт күргіғы, әлбек қан тоқтуылақ кейі әлуіләғаты. Пепіләев генерал саға серігер аннағына табылы баққа сағыл-сығыға оңна аммаға үлтүртүллен бараны Охотскайға көппіттіра. Иван Яковлевич строт хамандырда қатарәт бұ күргіғыға ағыр астара үйеллері иәр олара да суық сәрейлігін, кенелер гереическай бұғылара күн бүгін остан түспекке қорсун бұғы қолыбұрынан болар. Гражданская серия, мигар абага улускина болан турбута, и неганан бо абага нехилеген серия, у отугар барыта бо вонтюет серия болан аспыт, ол бэгэр манна тохурда деген кейбиттар, ол оттан хамы олаканнара бо сахыл сыхы серия болар, уанна абага герой пенедарын серия историяга кейбитнен ол болар. Бо сахыл сыхы серия боланна тыхынча тоғы сөз сүрбе үсіллақа олонню, он тет күніттен, колон тұттар үс күнігерділі барыта, он ағыз күн ұстата болбыта. Бұл тұғы амманы пепеляйістер ұлбыттарын кәніне, білі тұқтар күхіл армейістер үс хорақ источникі бейстен, хорақ источникі үс күхіл красномейістер Петропавловскай ден нәхілекке тиеннер. Онна Дмитриев Семен Петрович әтеріятін күтті, Строт Иван Яковлевич әтеріяті балдары біт. Еннегінен ол тиен тұллауытырын кәніне, бұл сұвотны мұннық оңырам маранынар, бір сұвотны әтеріяті боларғы бұхарымыттар. Онна командирінен Иван Яковлевич Строду оңыр бұттар, начальник штабына Дмитриев Семен Петрович бол бұт, онна комиссарынан Карапачев Михаил Григорьевич анам бұт. Еннегінен кенілер болланы тоқтарынан обостығыр әлбәғі сай сәбергіл ұлбыттар, ағыр астарын ағаяғы ұлбыттар, онында де оғыстақ, аттақ амманнан қораққа барағы бұхарымыттар. Абағалар сағыл сығы сәрейтін гереическай баронатын үйететеге үгіс үләне ғыталылар. Ол күрді қаннақ күргіғі сүйіз сылын 2 түгінші сүрбе үйіз сылға бәлет ектірі. Маныға Элдархан Айсен Николаев жағалынан анал қамығы етерілін сағыл сығы сірігер отуғар сөргіті үләлері бараннар, ұлаған историческай комплекс аңғыларығар сыл сұрық тұрар. Бұл бейі сағыл сығы бұдын сергіқсетен үліні қамына туристический комплекске күбіл тоққа ден. Тол ұрғырғаттан әтіп әвескөй үзіғана манна сас болды дағаны республика арас мұндықтырыттан оғылар кәлелдерді, оны тағанан союз жонлары кәлем баралдарды. Ол чәрчетінен білеген өлі қамнас бара тұрар. 2-ші үлбес сылғы бейге бұл сүйіз сылдағы ледовы асаданы сергасы тәмет, манна бұған тәрехінің тұқтақ бүтен. Оныттан Айсен Сергеевич порушенитер 300 ағыстақ порушенитер бұл сағыл сыйыны кері әддер. Манна Министерство культуры, Министерство экономики, бейе ұлысы бағылған Николай Архипович Архиповқа әме бұл туайылан тұрар деханады. Оныттан білеген үлені қамынағы ұғда әдде бұд. Олда бәттер тек заданиеті үс қайсықының ұлдар дейін. Бастығыта достопримечательное место дейін. Кенен болдан әттеққа манна бұ именно сағыл сыйы асадыты олды бетер кармановтар ұғай болыры дейін. Онына өпшім сложности бұ сағыл сыйы алас бейтін ұңғыта дейін. Маны болдағына уран дизайн компанияны күтті үлілі әде бұ месті аны сағыл сыйы бұл болдағына тұтылды бат памятниктерге керен тұрар. Ақыраны памятников департамент маны контролдұр. Ол ехін болда манна лоқ үрді хокон тәрчетінен бараны хейбіт. Аспыт күйін сағыл сығылағығыр бастықы үйдіпіндік памытыннек Александр Петров Сашка пілеметчікка ананан тұрбұта. Қан тоқтуылақ сағыл сығы күргіғытын күттілағы Александр Федорович түхінші тағы сүйіз ағуан алта салылаққа ұлықтан туаран. Сәрейлеспет сірігер көмілерін көрдіғын бұ алаз бұрығар қараллан сытар. Баланың бейіз күні бүгін бейіға сүдді үйірілі әккен болды. Көхітен-көхітен, бұл бейі Александр Федорович сашы пулеметчікке мраморный памятник
ФСБ салтата үйөнүнөн он эти мен эски соңор болуп эме аны үйөндөр бүгүн ти сүтө чоюп памятиге салса эге турду бут. Ал булланын ночулу теха первая ласточка будущему комплексу сагылсыги. Бүгүн оттон элбах кихи вертолеттан келди сиген көлттен бүгүн эме Белянкин чекистер этереттергер эме чой бай памятник турун үрүлөх түгөнгө аны ахма келди бит манна. Бүгүн оттон амма улуугур бу белекин булуктах история хирер. Бу республикабыз сүйсүлө толутур бу комплекс эсечүй дик тупсан улух хаңалы көрүнөх жондору сергетер кулдук аны эдер көлүнө военно-патриотической итиге улахан түһү болу диэн эренебин. Өйдүбүннүк паамытынник арыллар бэлэ күнүгөрү республика улус бирестебитиллере кыттыын ылан сагыл сыгыны уэтитиге салгы үлэх амнас кайдак барыыктаагын туунан санааларын үллестен аспыттара. Билеген биге дойдобут историятын саңаттан арыйан кайдак этей тогоннук бутай биге бэбит дойдобут историятынан кен туттуктакпыт ол гылтан бу республика бут тамыгар бар бары бэле местелери саңаттан ырдан көрөн улахан реестрын орон өйдөбүннүк сирдери сөргүтүү онна өйдөбүннүк сирдери жон серге сыйжар кына бу ычаттарбыт дойдуларын историятын билер гана онна жон серге түмсен саныыр кен туттар гана терийяктаакбит ол сылттан биги бу сахыл сыхы комплексин оңорууну амма улугун краеведтера онна амма улугун ветераннара сурук жербиттере бу исторический өйдөбүл проегар онотто биги амма районун бас көчөндөрүн түмөн мунья хоңоро жыбыт. Абагын эгилегин историятын бир умнуллубат албан атырбыт пионердерин серийте күн бүгүнгө дээри умнуллубат. Абага пионердерин корсун быгыларыгыр сөгүрүйен нэхилег жана сергете билигин кийин улусаларыгыр турар отчетоогу гражданский серий жиетин чөлүгөр түхэрен музей жие оңорор бага санаалаактар. Бу аммалуун абага деревине тигер бир хамай кепсир хамай белесир бит болар бу уллагына 1975 бүтүн республикадынын атырбыт отчетоо себескей була өкүмүскүр пионердер серийлери болан аспыт сире манна бу же онтон бу же кеникөсү бир исторический туго диэн бар бу 1900-сылдагы манна бүтүн республикаттан серий тулаяктарын ото калбыт оголору уна кыматылар оголору муняннар мана детдом тирилерин лелер жети болор мунук онотон беге бу улахан серий болбут сиригер оголор очутагы эдер жоннор эбескей була өкүмүскен саха республикатын автономията гарбир тутаах эме түгенете жемит белечибит да бу же жегенен исторический памятник быгытынан реестрге жар онун бу никеттүгөр үлө барыяктаак манна бээбит багаанабытынан тон уанна республикаданы кепсетилери тамыт маны реконструкция деген болбатак чөлүгөр түхэрийден булуктаак уанна манна никетен тон музей же оңорон бу тугу бартын музейный комплекс курду оңорор булааннаакбыт онотон үйхэт түттен республикаттан уна улустан өн өбүллакбытна манна халгы үлөнү күскө үтактакбыт тебелен даган үлө бара турар оннук кепсетилдер оннук булааннар абагалар саха серигер себеске булаахолоктоонга кыттыспыт кен туттар жондорун сырдык ааттарын саха сирин автономияда терилибит күнүгер субу курдук акталлар
Гражданская серия, он тет кыргы таманна испыта, сак автономия толохтонор бар бе нелек бит дахлыхын ролу аңнабыта демит бе бит тоглан белети бит. Ол курдуктан сүлбесылдан сагалан бастан манна бе жонор бут ан бастыкы пионерская тере тох комсомольская теретени партийные ячейкалары тере бит нелек болар. Он бир самый какие то голан к середине, когда на тон лханы как-то лватер болан баран, беги, бо нехлик петит тентуриттер, он танцелистерен матуктанен каникул лхан дохнастер гуллилевит, беги бескин манна чапчатыбит, он волана десилякам Алексей Михайлович, эветер Семенов тем бетен женар Испания так каники десилякам колорупит, он Иванов Кралин Алексей Евсеевич. Емельянов Иван Дмитриевич, Журков Афанасий Васильевич, он Емельянов Дмитрий Дмитриевич Деннер. Кеннер был на том бухаче беге саха, нехилек бит саха, джоннера саха республикатын автономията атағар тұрарер, олох улахан күйіз кеме ол бұт джоннер демет, етені тоху олан білетек фын бағарабын. Ол күрдік болағана кеннер бо амбастан Кралин Алексей Евсеевич, Эветер Иванов, теньканики ссылка сильнега кельбит Кралин деньги хаитиллен распанита Кралин дем бол бы тебе жена Иванов эвит ол болана коракка кирен баран сытый ухоту ол болан Платон Алексеевич Оюнская онна Максим Кирович Амосовы кытта доордоган кинлери кытта ксату туган бу бастыкы ячейкалар олуха кирилерер хамы олухан олуктары урсыбыт кебит күн бүгүн абаган эйлеге Тыгынчаттан тақса Джон Сергей Лоқсуяны Джие Уот терінен олырыр. Кәкке сылларган елекке әлбәқ тұтул әтә барар. Ол күрдік аспыт сылға саңа скола саат сыба айта түйен. Аны икі тыгынча хүрбекке сылға үләға кирәрә біланынанар. Маны тағынан елекке саңа спортивный сал, врачебный амбулатория тұтутын бапростыра тұралылар. Күн бүгін беге бағалар. Бо школа сату тулла гадир, сюз бігін мислі, хат тон десь мислі, а дітця. Воно ти бігі тут тулла так. Воно та гана є була не мов би не мов би сагалці його прогова, буде дому попрога. А вага пені дене мов прога дурар. Воно тенге був спортзал, бут бігін проєге, бутен експертиза гадир анатар. Мене тон не мій кеткілі дреке ереєр. Воно та гана бігі програма бу балига мов прога дурар. Сүргүтүрелер кетигинче сүрбек кисылга белетен яктаах Сахар Республикаты терилибите сүй сыллагы бүлөйгөр жери түмүктөнөннөр эдер келүүнө чакка история кердис кемин кепсири бир жоон сиринен болууга.